Thawngṭha bia chung in kan luh ṭhan ah lawmhnak bia chim ta ka duh. Zeicahtiah ka tling lo ka tlak lo buin kum khat chung thong hnih le kum 16 chung Pathian rianṭuan dingah hika hmun ah fial le thim ka si i tukum zongah thong hnih le kum 17 chung zongah Pathian rianṭuan ṭhan dingin pe ṭhan dingin nan ka thim caah zumtu CMC Khrihfabu chung i ummi zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Kum khat chung ka rianṭuannak ah keimah le keimah zong kan hnulei kaa zoh i keimah le keimah hmanh kha kaa duh lonak tampi kaa hmu ṭhan. Keimah hmanh kha mah ti kaa hmuh a si ahcun zapi nih siter nan kan duhmi, mah tin um seh ti nan kan duhmi tampi um lai ti kha fiang. Cucaah cun hruaitu pakhat dirhmun dirhmun in kan rian kan ṭuan tikah hika hmun ah tlamtling lonak tampi a um ṭhan khomi kan si caah ruahnak kan pe u, thazaang kan pe u timi kha vun chim le nawlh kan duh hna. A caancaan ahcun a theih ko lai cu timi khi kan theih lomi tampi um tawn i kan ruah ni bantukin an si lai timi khi hruaitu hna an si lo caan tampi um tawn i pakhat le pakhat ruahnak i cheumi kha zeihmanh a palnak um lo, a ṭhatnak lei lawng te si. Thla i campiakmi zong a ṭha ko e nain kan theih lomi kha kan i phone kan i chawnh lo le kan i chimh lo si ahcun hmailei kanmah tu keimah siseh Khrihfabu tu siseh sunghnak kha si caah zapi member pakhat a tlamtling lonak kha cu khatlei ah amah caah a va si i ai ning deuh. Hruaitu pakhat kan tlamtling lo a si ahcun mizapi caah kan si caah a herh ngaimi a si. Mah caah cun ruahnak kan pe u, thla kan campiak u, kan bawm cio u timi nihin ni caan ah tlawm tein chim ka duhmi si. CMC Khrihfabu nan zapi cungah kaa lawm timi kha vun chim ta ka duhmi a si. Cun a pahnihnak vun pe ṭhan ka duhmi cu ka i mi hmaithar tete kan hmu hna, kan i theih deuh lomi hna zong nan um len i hika hmun ah CMC Khrihfabu ah nihin ni caan a ra khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh i cun ka vun peh duh rihmi cu atu hi a dang cu chim loin keimah ka khuami hmanh inn ah in an ra i thlali thlanga an um cang i ka hmu kho lomi an tam an um rih. I ka chim duhmi cu rianṭuannak ram a si i lamhla pipi a ummi zong chikkhat te nan ra caan ah hika hmun ah hin member luhnak le i hawikomnak ṭha tein ngei kho hna usih timi zong kha vun sawm kan duhmi hna a si i Korea ram chungah mi ram chungah kan um lio ah hawi le kom sinak le Khrihfabu ah pumkhat sinak a biapi ngaimi si caah nihin lawng te ka ra cu chikkhat te ka kir ṭhan lai, sau ka um lai lo, ka i pum khawh lai lo timi zong kha um lo i kanmah nih kan i theih lo hna a si zongah pakhat le pakhat i theiter in hika hmun ah CMC Khrihfabu ah nan rak i pum ve na lai le member nan luhnak ding zong sawm kan duh chih hna timi kha tlawmpal te vun chim ka duhmi si. Lesia cu nihin ni caan ah kan zate in i ruah ṭi dingah kai thimi Baibal Efesa dal li relnak pakhat in 16 tiang a si i changchang ah ka vun rel lai. Nizan kha devotion kan tuahnak Efesa dal khatnak dal hnihnak chung kha dal khatnak chung kha tlawmpal te kan rel cang i kan chim cang i ani ni zong ah chim ṭhan ka duhmi cu a tlangpi ah pumkhat sinak ti a si. Relnak pakhat in ka rel lai. Cucaah Bawipa rianṭuan ruang i thong i a tlami keimah nih Pathian nih an auhnak hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah an forh hna. Toidornak lungthin ngei u. Lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngeih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Hleikhatnak Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai, nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sanning taktak zong kha kan phan ve lai. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i a ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin a ṭem a ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah aw cio a rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Kan relmi kan Cathiang a thar in kan ca Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. A tlangpi ah tar ka duhmi cu pumkhat sinak ti a si. Efesa ca ṭialtu cu cakuat a ṭialtu cu Paul a si i nizan ah tlawmte kan chim cang i Paul nih ca a ṭial tikah hin ca a kuat hna tikah amah nih a dirhmi Khrihfabu hna le amah nih thawngṭha a rak chimmi hna kha tam deuh an si caah an sining vialte kha ṭha tein a hngalh dih hna. Cucaah cun Pathian nih fialmi, Pathian nih hmangmi pawl a si tikah Khrihfabu ah zeidah a cang lai? Cun zeitindah hruaitu hna kha nan um ah a ṭha? Cun Khrihfabu kha zeitindah Khrih lei ah Khrihfabu rian an ṭuannak ah a ṭhancho lai timi kha a chim hna tikah khin mah lio caan i a chimmi hna kha nihin caan tiangah kan caah a ṭha ngaimi Baibal a si timi kha Pathian bia a si timi kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Efesa khuami hna sinah ca a ṭial tikah Pathian nih tinhmi tinh in sermi thil vialte van le vawlei i a ummi thil vialte hna khi a ti. Hmunkhat ah pum dih i Khrih kha a lu ah ser kha a si. Van in siseh, vawlei ah siseh, a chung i ummi thil vialte nih hin Khrih kha lu ah ser i Khrih kha lu ah ser kha a si e tiah Paul nih khan ca a kuat hna tikah a chimmi a si. Khrihfabu ah lu bik cu Khrih a si a ti ṭhan. Cucaah cun Khrihfabu cu a nupi si ee ti. Khrih cu a va a si tiah Paul nih a chimmi kha hi hmaiṭhi ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Paul nih Pathian fialmi Paul nih a rianṭuantu a si tikah Khrihfabu kha fiang tein a hmuh khawh, a theih khawh. Cucaah cun Pathian rianṭuantu hna, Pathian mihmang hna, Pathian nih a hmanmi hna i bia cu nihin ni tiangah Pathian thawchuah hnawhmi a sinak kha nihin ni tiangah kan caah a ṭhahnem ngaimi a si timi kha vun nawl ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun Paul nih a chimmi chungah tlawmtete in lak ka duhmi cu a pakhatnak ah toidornak lungthin kha ngei u ti. Toidornak lungthin kha ngei u tiah hmasa ah ca a kuat hna tikah a vun ṭial. Toidornak a ṭha ngaimi thil a si. Jesuh zong nih a chim vemi cu Jesuh zong nih a chim vemi cu kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl kha i cawng u. Minung chimmi bia siseh law cu a har ngai. Keimah bantukin um ve u in ti hna kan ti hna si ahcun a har ngai. Keimah bantukin um kha nan duh lomi tampi um lai. Ka zia nan duh lomi tampi um lai. Asinain Jesuh nih bia a chim tikah ka nawl kha i cawng u, mi nunnem le mi toidor ka si caah. Hmailei ah kan zoh dingmi, a keneh kan zul dingmi cu Jesuh lawng kha a si. Minung an si bal lo. Aho paoh an si bal lo. Tulio ah ka lung chungah hung um ngaimi cu keimah rian te hmanh khi zeidah ka lawh lai ti hmanh timi timi nakin Trump nih zeitindah ram a hruai lai timi khi ka poi ti ngai ve. Pakhat khat le hmanh a thut tikah amah cu salan hei ti ah mah cu ka ti keimah or le kei ka vun cuai ka vun i thlai ve American zeitindah an si te lai timi khi Ami kan lung chung cio cu American tamara ti hna kan tuan kan tuan ve cio cu mu. Kanmah rian le kan sining te hmanh kha zeidah ka lawh timi kha cu i thlai lo in ka chim duhmi cu ni caan ah ahohmanh an tling lo a minung len cun an tling lo. Nan Jesuh nih a chim tikah keimah bantukin um u ka nawl i cawng u a kan ti. Mah kha kanmah caah kan i zohchun kan i zohchun dingmi a si. Minung a si bal lo zeitik hmanh ah minung a si bal lo. Phundang in ruat lo in ka fapa kong ka chim hi tampa le a phundang nan ka ruat lai ka phang lai nain a keimah experience a si caah mu thazaang kan i lak cio ding ah ka duhmi cu kan nu lei a rak tlung ah khan ka pa ka ti nu hna hi sautu na zoh hna lai lo ka ti. E ruat hna maw? Nu hna hi sautu na zoh hna lai lo chikhat te na zoh ahcun za a za ka ti. Ka nu pe um ko su ka ti. Cucu ngakchia te bia a si ko nain keimah caah a ṭha ngaimi a si. Pakhat khat hna i kan nu hna i kan kal ṭi si ahcun a duh lo. Dacong a phiu simi chia ra. Ma ca hin ka kir duh lo na si ka ti cu. Zeicahtiah keimah lawng ka um caah a ka zum ve lo cu mu. Chim duhmi cu keimah zong kha ka tlamtling lo. Pastor ka si zongah ka tlamtling lo. Minung ka si ve. Ka pa hi mah bantuk mah bantuk cu a tuah khawh timi kha a theih ve. Mah ca cun ka chim duhmi cu a tlamtlingmi kha keimah ka si naisai lo. Hruaitu pawl zong kan si naisai lo. A tlamtling lomi minung hna nih kan i hruai hna tikah hruaitu kan si tikah a tlamtling lomi minung zong nih an nawl an vun zul ve tikah ka din nuam ngai. Nain kan zapi tein hmun khat ah kan kal ṭi zong ah kan tlamtling tinak a si lo. Kan hmaan tinak a si lo. A hmaanmi le a tlam a tlingmi cu Pathian a si. Cucaah cun Jesuh nih a kan chimmi le a kaan a kan chimmi le Thlarau in Baibal ah a phuangmi vialte le hika hmun ah kan relmi hi kan caah keimah ca zong ah si nanmah ca zong kan dihlak caah kan motto a si dingmi a si. Thazaang kan i laknak ding caah a si dingmi a si timi kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun Paul nih a nolh ṭhanmi cu Filipi dal hnihnak chungah a nolh ṭhanmi cu zeidah ti ti si ahcun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi kha lungput kha ngei hna u law nannih nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha ngei hna u law Khrih cu Pathian sinak kha a ngeih ko nain hramhram in a rak ṭummi vawlei ah a rak ṭummi minung sinak kha ai hrawm ee. Minung sinak kha aa hrawm ee. Mi toi ah dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zulh e. Mi toi ah ai dor. Nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zul ti si. Nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zul. Cucaah cun Khrihfa mi hna nih hi ni caan ah vawleicung pumpi ah harnak tampi, thihnak tampi an ing. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi hna nih zeitik hmanh ah mi lehrulnak kha kan rian a si lo caah mah tite kha kan kal ko i Khrihfa kha a karh chin lengmang ko. Cucaah cun teinak timi kha zeidah si kan ti si ahcun mi hmuh in va lehrul kha teinak si loin zumnak in kar an hlan cuahmah ko caah mi hna an va ngaithiam ko hna caah midang tu kha an nunning kha an vun i thlen ṭhan i Khrih lei khan pan cuahmah timi kha vawleicung pumpi Khrihfa mi hna kalnak lam ah kan hmuh khawhmi a si. A caancaan ah minung kan si tikah meeting hna maw, innchung khawkhar hna maw, rianṭuannak ah hna maw, pakhat khat ah maw, mi nih an kan ti tikah va lehrulnak ding le bia va leh ding kha tampi kan theih caan le kan hngalh caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw mah bantuk te kha zeihmanh va leh ṭhan loin dai tein a um ko ahcun a hnu a hnu ah Pathian tu nih khan a herhmi nih rian a ṭuan. Cucaah cun kanmah nih kan tuah dingmi rian le Pathian nih a tuah dingmi rian kha zumtu hna nih thlarau nih a kan hruai kan ti tikah theih a herh ngaimi thil tampi um. A caancaan ahcun Pathian tu kha hmai ah a kal ding kha kalter loin kanmah tu kha hmai ah kan kal kal. Mah tikah khan Pathian sunparnak kha a lang ti lo. Zeicahtiah kanmah lawng Pathian kha hmai ah kalter lo i kan va kal kan tikah Pathian sunparnak a lang ding kha kanmah tu nih kan khamh timi kha thei kho u sih. Cucaah cun Khrih rian a ṭuantu hna Toidor le lungnem tein um u, ka nawl kha i cawn u. Kawhrawn kan chim si ahcun tutungi seitat ti si. Tutungi seitat. A ṭha ngaimi thil si. Tutungi seitat ti si. Cucaah cun tuu lungthin kha ngei hna u sih. Tu le meheh ti si, meheh lungthin si lo. Tu lungthin kha ngei hna u sih. Tu lungthin kha ngei hna u sih timi kha. Lungnem le lungsau in um zungzal u. Lungnem tein um zungzal u. Lungsau in um zungzal u. Susia pa cu a ra ve lo ka chim lai. Rian kan ṭuan ṭi i ka palh ah khin saza nim ning khin a ka sik i siapa nangmah an si an sik i keimah tu ka ciah lo ee a ti. Holh ka thiam lo caah si ko cu mu. Anain kan theih thlu lo zongah mah tluk an kan sik ah khan cun a nuam ve lo ee. Na lung a sau ngai ee ka ti. Ka lung sau nai sai lo ka ti. Zei ruangah ka lung kaa sauter ti si ahcun kan hnulei pe tampi an um cu big family mu ka fale ka u le ka chung le tampi an um i mah ruangah ka lung kaa sauter mi si. Hi rian pawl hi ka ṭuan duhmi si nai sai lo. A ka sik zongah khin ka khan kho lo ee. Nain rian in ka chuah ahcun ka har tuk lai cu te. Ka lung a lungsau tin ka ruat hlah mu ka ti. Nain a ka zoh ah khan zeihmanh ka leh ve lo tikah ka ṭuan peng tikah a na lungsau ka ti. Ka chim duhmi cu aho cio kan lungsau lo ee. Ka chim duhmi tampi um ko. Sihmanhsehlaw Khrih rian kan ṭuan caah Kanmah rian a si lo caah kan lung i sauter u sih. Lungnem le lungsau kha lungsau um zungzal u ti. Chikkhat te si lo mu, chikkhat te si lo. Tam khat zong si lo, tam hnih zong si lo, tam khat a dih tikah cun ka chim ve ti lai ti kha zong kha si lo. Zapi ah ka ṭhu ve tikah ka ṭhuat ve te hna lai ti zong kha si lo. Um zungzal u ti si. A caan cun a caan caan ahcun Khrihfa si zong a har ngaimi thil a si. Kan ka phan hnu ah ka theih bal ve lo i kanmah CMC lawng ah cun ka va um ve caah maw si hnga, ka knowledge a tlawm deuh caah maw si hnga, Dr. Sithar nih a ka chimmi Korea pawl cu Khrihfa um ding an i har ngai ee ti. Asinain an lut hnu cu an fel taktak a ka ti. Zeicahtiah Khrihfa kan um ahcun cheuhra cheukha kan pek lai, mati mati kan i pum lai ti pawl kha an theih cia dih cang i an lehkhan hnu ah an lut hnu cu an fel tuk cang i. Nain mah ka hmun ah khan ka vun ruah ve i kan i Laimi cu Khrihfa lut ding ah cu kan i foih ngai. Phundang in kan ruat hau maw? Member lut ding ah cu kan i foih ngai. A lingtalet kan si maw? A lingtalet kan si. Zeihmanh ruat sasai loin lut cu kan foi ngai. Nain a chung rian ṭuan tuk ah kan fel lo. Khrih zul timi cu Jesuh nih a zultu hna a thim hna tikah amah amah hnu zul peng ding kha a si. Duh caan ah Jesuh hnulei hnu chil in kir ding kha a si lo. Zul peng ding kha. Nain thilritpi kha i khinh, kan i khinh tikah i ruah ding si lo. Amah rian a si timi kha kan rian a si lo i amah rian ah naa pum naa pe ko si ahcun amah nih an kalpi lai. Voikhat ka chim cang kha ti kan i lio tikah kanmah thiamnak si loin ti thazaang kha a si. Nain ti kha na ṭih i zeitik hmanh ah tiva chungah naa paih bal lo a si naa paih lo si ti ti lio thiam ti ahohmanh nih chim lai lo. Ti lio zong na thiam bal lai lo. Cucaah cun amah sinah amah nih Jesuh nih a kan kalpi ding kha kan nunnak ah kan theih ding ah herh ngaimi thil a si timi zong kha vun chim chap ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah Khrih ah pumkhat a simi zumtu hna kan nunning ah kan ruah ding a herh ngaingaimi cu lungnem le lungsau in um zungzal u timi kha Khrihfabu hna i kan sorry Khrihfa mi hna kan quality a si. Nizan ah a ṭha ngaimi cu mah pa hi zei ruang ah dah mu ka hin mi pakhat um cang ko nain zei ruang ah dah a sur na vun dirh timi kha pakhat te ta na chim lai ti si. Mah kha a quality na chim lai ti tinak si mu. A ṭuan bal lo caah ṭuan ve seh ti zong kha a quality si lo. Tahchunhnak ah a quality cu mi fel a si, tahchunhnak zu a din lo, kua a zuk lo, na ti bantuk pawl kha a quality si. Mah caah cun kan quality a si dingmi pawl kha pakhat hnu pakhat cathiang nih kan chim. Kan a zaten kan tling lai lo ee. Sihmanhsehlaw kha hna pawl kha zumtu hna nih kan quality a si dingmi ah i ruah i nikhat hnu nikhat kan ṭuan dingmi kha a si timi zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun Khrih ah pumkhat a simi hna kan nunnak ah kan langhter dingmi cu Khrih chungah Khrihfabu chungah kan um tikah kha hna vialte kha pakhat hnu pakhat in kan langhter ding kha a biapi ngaimi thil a si. Cucu khoika ah dah kan langhter lai ti si ahcun Khrihfabu chungah a si. Khoika hmanh ah si lo. A leng zong ah cun va si ve. Na sinak kha langhter dingah Pathian nih an fialmi a si. Kan chim cang kha Khrih le Khrihfabu Khrihfa Khrih a nupi cu Khrihfabu si. Cucaah cun Khrih he ai ṭhenmi nun Khrih duhnak kha a tuah lomi nun cu zei he dah ka tahchunh ti si ahcun nu le va he ka tahchunh. Keimah tein ka ruah i study ka tuah vemi cu ka lung chungah ka vun ruat vemi cu nu le va hna ai ṭhenmi hna khi an i ṭhen, an va au ṭhan, an i um ṭhan, an i ṭhen ṭhan ti pawl khi zei ruang ah dah ti si ahcun Khamhnak lei kong chim si ahcun khamh an i fian lo caah khamh fian timi khi um cu mu. Kitingchi timi khi Jesuh nih cu a kan khamh ko he. A kan khamhmi kha nangmah tuahnak kha si lo. Sihmanhsehlaw khamhfian timi cu zeitindah a kan khamh timi kha khamhfian a si. Khamhfian ruangah khamh kan si lo, a kan khamh ruangah khamh kan si. Mah khawh hnu ah khan a herh timi cu zeitindah Jesuh nih a kan khamh, zei ruangah dah a kan khamh timi kha khamhfiannak ti si. Khamhfian. Khamhfian lo ahcun sual ṭhan a fawi te. Cu ve bantukin nu le va si zong kha a cheu cu an fiang lo. Mah cu keimah nih kha bantuk minung pawl kha zei ruangah dah ti sai cun nu le va chungkhar si kha ṭha tein an fiang lo caah a si. Fiang hna sehlaw cu an va tuah hnga lo, an tuah zongah voi tam a si lai lo. Mah cun Khrihfa kan sinak ah Khrih he pumkhat kan sinak a herh ngaingaimi thil cu Khrih he pumkhat kan sinak kha ṭha tein Khrihfabu mi nih Khrihfa mi nih kan theih herh ngaimi thil a si. Zei ruangah dah rian khinh ka si? Zei ruangah dah Pathian nih a ka fial? Zei ruangah dah thawngṭha chim ah Pathian nih a ka fial? Kha hna pawl kha kanmah nih kan i theih ding kha biapi ngai. Cucaah cun Efesa chungah tunai kan relmi chungah khan a cheu cu lamkaltu a ser hna i mi tampi kan umnak ah kha kan rian ai lo lo. Taman raw. Lamkaltu thawngṭha bia chimtu ah fial hna i a pahnihnak ah a cheu cu profet ah a fial hna i Profet cu Pathian nih a chimmi bia kha an minung hna kha an chim ṭhan. Anmah nih tuah chommi si lo. Tahchunhnak ah meeting kan tuah lai i zan ah Reverend Ram Thang nih a chim kha. Profet Isaiah kha Hezekiel siangpahrang sinah va kal tiah a chimtermi cu na thi cang lai, i timtuah cang i ri dih cang a ti. Zeiruangah dah Pathian nih a chimmi kha ṭha tein profet pa nih cun siangpahrang a va chim ding kha rian a si. Na thi cang lai a ti. A hnu ah vun um ṭhan i a karlak ah kan chim ti lai lo i a hnu ah zeidah ti ṭhan va chim ṭhan a ti hoi na thi ti lai lo. 15 kum 15 kan chap ṭhan lai ti. A voi khat ah na thi lai Pathian bia a si. A voi hnihnak ah na nunnak kha kan chap ṭhan, a voi hnihnak si Pathian bia lawng te si. Amah bia nih a chimtu kha profet hna an si. A cheu cu thawngṭha chimtu ah evangelist kan ti cu thawngṭha chimtu ah thawngṭha bia lawng kal in a chimtu pawl thawngṭha bia chimtu ah fial hna hi Paul nih Khrihfabu hna kha ca kuat hna mu kan kan philh lo dingah a cheu cu evangelist ah a fial hna ee ti thawngṭha bia ṭha tein a chimtu hna kha an um rih ee. Cun a palinak a cheu cu pastor a fial hna ee tuukhal. Ke siang Bible siang ka kai hlan in ka kai tiang nihi tiang ah kaa tinhmi cu pastor rian ṭuan si. Pastor rian a ṭuanmi lakah an chimmi ah ka thei balmi, a chimmi ah ka thei balmi ahcun Reverend Dr. Hei cu a chim ka uar ngai. A ṭha taktak ka ti. Atu hi thi ning law vawlei cungah hung nung ṭhan ning law zeidah na ṭuan lai ka ti hna sehlaw pastor rian ka ṭuan ṭhan lai ti. A hram thawk in ṭuan ṭhan ka duh ti. A ṭha ngai ka ti. Zeicahtiah a ṭuanmi rian ah khan aa lawm i fel tein le ṭha tein ṭuan a duhmi pa a si timi kha theih khawh a si. Mah rian ṭuan kha aa nuam tiah a theih. Nuam ti cu Pathian rian ah aa nuammi a si kha theih khawh a si. A ṭha tuk. Thinlung ra kir ṭhan zongah zeidah na ṭuan lai ka ti ahcun mah rian cu ka ṭuan ṭhan lai. Zohchun awk tlak kan pa pakhat a si timi kha pastor hna nih hmuh khawh dingmi thil a si timi kha vun chim ka duhmi a si. A cheu cu sia ah a fial hna i Onana muah dongnak si cang. Sia ti cu a fawi lecturer, sianginn sia, Bible cachim sia pawl kha a si lai cu. Kha hna pawl kha a fial hna i mah rian kha an ṭuan i cucaah cun kan rian ai lo cio lo. A cheu nih pastor an ṭuan, a cheu nih lecturer an ṭuan, Pathian rianṭuannak si ko, evangelist an ṭuan, thawngṭha chim an ṭuan. A phunphun i Pathian rianṭuantu hna kha an si ti. Kha hna vialte kha an dihlak in Khrih pum kha ṭhanter dingah fial an si. Anmah tu kha tam deuh an ṭuan tinak zong kha si lo. Khrih pum kha ṭhanter dingah. Cucaah cun Khrih pum kha mah bantuk lei rianṭuan lawng kha Khrihfabu rian a si, Khrih rian a si timi kha si loin Khrih rianṭuannak kongah tampi a um, a ṭenmi tampi um timi kha theih khawh a si. Cucaah cun a chim rih lo, hika hmun ah a chim lomi tampi a um ve i cu hna i aa tel lomi Khrihfabu kanmah Khrihfabu hna ah zoh hna u sih law amah rianṭuan dingah fialmi tampi kan um ve. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Pathian i rian a kan khinh, kan cungah rian a kan khinh tikah a caan ahcun keimah rian a si lo, anih rian a si lo maw, amah nih mah, mah cucu a ṭuan ding si lo maw ti te pawl hna kha cu kan va tuahmi Bailo le phung le lam kong ah a va si ko lai nain Pathian nih kan tuahmi vialte hi Khrih pum kha a lamkip in ṭhanter ding kha a lu siseh, a pum siseh, a ke siseh, a kut siseh, mah vialte kha pumhman tein ṭhanter ding kha Khrih nih a kan timi si. Cu kong ahcun kan zapi kan i tel dih. Kan i tel dih. Cucaah cun Khrihfabu rianṭuannak ah a dawtdawt in thimnak kan tuah. Rian kan i fial. Hruaitu kan i thim. Tikah a lang lomi mi nih hmuh khawh lomi rian tampi um lai. Voikhat ka chim cang i ka upa hi kan khua in Malaysia mino hna nih keyboard cawk dingah an rak fial i Kalaymyo ah va kal i a va cawk. An tangka kha a za lo, Malaysia an rak kuatmi kha. A za lo i Lansei le a tangmi a baumi tlawmpal te a chap chihmi he a rak kir hnu ah a ka chimmi cu an tangka kuatmi kha za lo i ka chapmi um Lansei te hna kha tampi ka chap ve i an ka theih ve lai lo i a poi e ti. Kha bantuk tete kha minung lei kap i tampi um lai. Lunglawmhnak bia chim dingah, lunglawmhnak langhter dingah, mi nih hmuh thiam lomi le chim thiam lomi, mi hmai ah langhter lomi tampi um ko lai. Nain nan zei puai hlah u. Zeicahtiah Pathian rian pe kan ṭuan cu. Pathian rian kan ṭuanmi kha a caancaan ahcun langhter in kanaan in ṭialmi tampi um ko lai nain a caancaan ahcun ahohmanh nih Ka hin siseh law ka control zong in ṭial lomi le Viber zong chawn lomi le telephone zong chawn lomi tampi kan um ko lai. Nain zeicahtiah aho rian dah kan ṭuan? Keimah rian a si lo te. Pathian rian ve kan ṭuan cu. Kan ṭuanmi rian cu Pathian rian a si caah amah Pathian tu nih a hngalh lai timi kha kan karlak ah bia a ceihtu le thluachuahnak kan petu cu Pathian a si. Min hmuh le kha minung kha an si. A hmaan le a hmaan lo le zeitindah timi kha Pathian le kanmah karlam ah a si cang. Cucaah cun kan tuahmi kha mipi hmai ah zeitluk in a va ṭhat zong ah a lenglei si lai. Ka chim duhmi cu kan tuahmi a langmi ruangah khan si loin chunglei in a hmutu Pathian nih kan caah Mahtin mahtin mi si seh timi kha bia a khiahtu cu Pathian a si. Tiatu cu kan si lo. Ahohmanh tiatu cu kan um lo. Cutin na tuah ruangah ti kha um. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfa mi hna kan nunnak ah a herh ngaimi cu kan zoh dingmi cu Khrih kha a si. Khrih kha a si. Kan nunnak ah fiang hna u sih. Amah rian a ṭuantu hna kan nunnak ah fiang hna u sih timi kha vun nawl ṭha ka duhmi a si. Kannih Khrihfabu CMC Khrihfabu hi midang Khrihfabu he ai lo lonak tampi a um i cu zawn te ahcun tlawmpal te langhter ka duh. I Chin House ka vun phan i rawlchuan cia te a rak um i a caan hmaan tein kan rawl a ṭam tikah ka ei i ka ei rawl ka ei tikah khin tampi khua ka ruah tawn. Ka zoh hna i a foihnak a mu. Nikum ah siseh law Umawng te pawl, Ṭabawi te pawl, cun Ciupi te pawl ka zoh hna i mah hna hi ka chungle zong an si lo. Ka nu ka pa zong an si lo i mah ka hmun ah ra riangmang i anmah chuanmi rawl maw ṭha tein ka eimi ka ruat ah khin khua tampi ka ruat. Mah tluk duh tawk in kan pek vemi nan kan ti cio zong ah maw chim duhmi cu mah bantuk innchung khawkhar bantuk in Khrihfabu dirmi hi cu khuaruat ding tampi um. Foi tin kan hei ṭhu i kha le kha bu a di le kihang a di zong si a kan rel lo i leipui kan hal hna an kan pek. A di ahcun a hnu an chuan ṭhan i chuantu pawl kha a hnu an ei ṭhan ti bantuk. Mah lawng kha si lo mu tampi Khrihfabu rianṭuannak ah pumkhat kan sinak ah kha bantuk tete kha Khrihfami nih kan tuahmi rian ah pakhat le pakhat zawn i ruahnak mah kha va um cang seh. Ai pum bal lo nan cheuhra cheukhat ah ṭha tein hei kuat. Asiloah hei phan caan ah tampi khi thawhvo tete tling tein a pek ta. Mi zong nih thei lem lo nain fel tein kum khat chungah a tuahmi kha treasurer pawl nih an hei zoh tikah ah mi fel ngai si ti pawl khi pumsalei sinak rumro i zuamnak cu si lo si lo le zei ruangah a chung i ummi Khrih nih a ṭuantermi thlarau nih a fialmi hna an si. A caan nih a pek lo caah Biakinn ah a phan kho lo lawng kha sual phawt ding si loin Khrih caah zeidah a ṭuan, zeidah a tuah timi ti kha i hngalthiam kha a biapimi si. Asiloah zeihmanh a pek kho lo nain president a si pengmi mu. Min au si sehlaw full mark a hmu ding pawl zong an um kan um len lai. Zeihmanh a pek ve ko a pek lo nain pekmi thil a ngeih khawh lo nain hlasaknak ah maw thlacamnak ah maw aa tel pengmi hna Pathian nih zeitluk in a lawmh ve hna hnga timi zong kha ruah a herh ngaimi thil a si. Cucaah cun Pathian rianṭuannak hin khi a tampi a tampi tampi rian kan ṭuanmi khi keimah tuahmi phungchim lawng si lo thlacam lawng si lo tampi Khrih rianṭuannak kong ah khin a ṭenmi tampi rian ka ṭuannak ah pastor ka ṭuannak ah thazaang a ka pe ngaimi Khrihfabu pakhat hnu pakhat ka um tikah tar hna thlacammi pawl hna an si. Ka fapa thla kan i campiak dakaw. Cuka hmun ah na va kal lai i thla kan campiak lai. Tahchun ah atu kan Khrihfabu in sisehlaw a cheu cu an kau i kha thaizing nai tho cang lai kha thla kan cam ta lai mu thla an ka campiak. Kai lawm tuk. Khrihfabu hna rian kan ṭuan tikah mi hna cu pastor kan si thla kan va campiak hna ee. Nain kanmah khual kan tlawn lai ah mah tiin thlacamnak cun kan hawile hna nih an ra pakhat khat hna nih ra kha pastor pa khua na tlawn cang lai thla an cam. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Phundang in ruat loin kan khua lei ah khin an that ngaimi nak pakhat te um. Kan lahkhah ti cu a va tlawm ngai hi mu chim awk aa tlak lo. Nain khual kan tlawn lai ahcun ah kan pastor pa khual a tlawn cang lai ti Khrihfabu pakhat ah Khrihfa upa pakhat maw pahnih maw ar asiloah arti ti khan i pu tiah mah hi na chuncaw caah zanriah caah tiah kan pe. Kha pastor pa khua tlawn cang lai thla kan cam kha thla kan cam lai an rai thla kan cam a ṭha tuk thil ṭha si an i lawm tuk. Voikhat ka chim cang maw ka thei lo. Cucu tuah u kan ti ve ve mi hna si lo maw? Ka experience kha. Pastor Ezra Thleikia ka kan kha kan ra bal ka mu. Amah nih khan a chim hna LABC nu pawl kha. Voikhat an tuah i thing kha minung pahnih nih an hei phor i kan inn ah an ra. I keimah kha angki ṭhit ding kha angki than te khan rak ka put piak. An rak khai. An chimmi te cu ah pastor pa kan nih hi kan va theih lo tuk ee. Zeihmanh kan thiam lo ee, kan thiam lo kan thei lo tuk ee. Mah te hi angki hi kan i put piak ee an ka ti. Kai nuam ko ni. Angki than hmanh kha vai mah zei an ti maw ka philh cang ee. A than hmanh kha a chia nawnmi si mah cu ṭha mi si lo. An kai lawm tuk cucaah an lungthin kha a hnu ahcun ka hal i nangmah nih maw chim mah ti khan chim ne ti na aw ka ti. An chimmi ti kha an chim ṭhan zong kan i lawm ngai cu an lung chungah a ummi kha lo i. An vun tuah taktak tikah cun thil hme si zongah khan a lawm ngai. Khat maw thlen hi maw kum khat maw kum hnih maw pastor pa kha a lungthin kha dai ngai cang. Chim duhmi cu dawtnak timi le Pathian kan theih timi kha a cunglei in a lang lo si ahcun lang lo timi cu a thil pek kha si lo ka chim duhmi cu kan hmur le kan kaa nih a chim lo si ahcun a thin hna maw hung zeitidah an ka ruah hnga ti pawl khi Satan nih rian a ṭuan cang cu maw? A ṭuan a ṭuan i a si lo le si lo kha khua a ruah cang i amah le mah tein hnu le zong kir ko. Pastor lawng si lo. Tahchunhnak member hna kan an kut kan tlaih lomi an um sual ahcun pastor pa nih a ka hmuh ko nain ka kut a ka tlaih lo. Zei ruang ah dah si hnga ti zong khi um kho men. Ka bantuk tete kha ka chim duhmi cu Khrihfa kan sinak ah hin Kan tlamtling lonak tampi um lai i Khrih rianṭuannak ah khan tampi kan tuah dingmi a um lai caah khan minung nih hmur le kaa nih lunglawmhnak bia chim khawh lomi le chim thiam lomi tampi um ko lai. Kha caan ah na lungre hlah, na ngaihchiat hlah, Pathian sin tu ah thla cam. Kan theihmi kong ah Ralṭha ngai in hmai ah kal usih. Zeicam hmanh ah si lo, Khrih pum kha ṭhanter dingah a rian kan ṭuanmi si timi kha chim ka duhmi si. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.